I dey live. Na good morning o. Why I no dey see? Hey, wetin come dey happen, my people? I no dey see call, I no dey see a view, I no dey see people wey dey watch me. But if una see comment, if una comment, I will dey see am. Me, I be wan even go check am. So now I see say person just dey put comment. Kí ló dé? Omo, Tanto, I am quitting, so there will be no need of panic because even Facebook sef, their own want too much. See am. See am now, see am. Eh? I no know why I no dey see, no see, I no dey see anything for here. I no even know why. Na so you see me that yesterday evening when I do. I dey see the comment, but I no dey see people wey dey watch me. Una good morning o, good morning, good morning, good morning. Joy Bella, good morning, good morning. Good morning, pretty good. Good morning. Me, I first dey greet una first. Let's greet each other first. Earlier, good morning, mommy. Good morning. Happy weekend. Happy new week. New week, new week. Today na Monday. I no go today. I dey house. And my people, I no even quick sleep yesterday o. Because I finish that my video yesterday. I come say make I lie down because everybody don almost dey sleep for this house. No be I come see another woman for social media, e dey talo. I say, ah, wetin come still dey happen? Na the same innocent thing wey everybody dey play, dey go. Now I come still dey hear for that one matter. Good morning. Let us greet each other. Share this video, my people. Una no hear? I am quitting social media. Abeg, before I quit, make una still show me love, okay? Before I quit, okay? I am quitting, oh. But at least before I quit, me I first dey talk all this, yeah, innocent thing. Because if I quit, I am not used on what? On me at a fake account. I have never done it before. So I have never done it before. I have never, maybe say I come hide inside fake account, come go dey support one presenter. I never do am before. I no go still do am. So at least before I quit, anyway, I come out, alave me ya no worry me, Orion. My night was good, baby, it was good, but I no, I quick wake up. I quick wake up because all the rest of them, they come wake up. All the noise, door wey dey make big, big, people wey dey bedroom and the kitchen. That is me, if I dey sleep, I no dey just dey too much dey need noise like that. And I quick wake up. Today na my resting day. I want rest. Tomorrow night I dey start work. Throughout last week, for me, I just work throughout. Because on Monday, I come still dey house on Monday. On Tuesday, I no go work. E get where I go. E get where I go from 7 o'clock in the morning. Now I take reach that place till 6:30 in the evening. When I take comot for there, I was so stressful. That is, I was just stressful throughout. Maybe I will tell una. Maybe before I quit, I will tell una where I go. So I was just stressful in everything, stressful with brain, stressing with everything. I was even somehow afraid, understand? So I come even dey tired that day. So just be like say me, I just work from Monday till Monday. That's how I just feel like I dey very tired as I dey here. So why that? My body say get the way e take dey do me. Biko, share this video for me, okay? I am not seeing the people that is watching me for the right, for the this thing, but I dey see comment, and as I go check am for the other of my phone, I dey see am. So share this video for me, okay? Share this video for me. I will quit, oh, my sister. But before I quit, make we dey suffer the Lord this one. Eh? Share this video for me. Share, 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 share. Please share. Una see the catch up wey I write for them. Me, I no understand wetin dey do this person. Whether the something shock am, abi e dey pain am. I no come know the one of it. My sister, you must rub powder. This one now, this saga now between you and that woman now, eh? I go play this thing. I just say me and your fit talk am some more. What is your now you work? What is your now you work now? Because the one wey dey happen, you dey claim, you come dey claim glory. You dey tap, you dey take pass glory. Say na you cause am. Was here. A prayer was here. Oh, who whether na dem no see na. This year wey come happen na Rita. Who call concern for your body? This year, oh, now you dey talk say I was running for her. I was using everything to run for her. Oh yes, so the way you are running for Lolo, abi? The way you don't want Lolo problem, abi? Abi the way you don't want the semi or meme wey dey, I don't know where, wey dey France, the way you don't want in quarrel, the way you dey avoid, abi? Wey be say Iyore go come out, he go come insult you finish, abi? He using direct gbo take insult you finish. Then later, you come still by rere come. Wey be say you don curse am finish for your mind, but because say make people no come shame you, make you no shock, you by dey keep quiet. One day, ovele kwana, isagien well lona. One day be one day, all this zolo zolo so, you ovele kwa vegboe. That Lolo wey be say you no wan even follow quarrel, you go come follow am quarrel. Na social media. Dey bo, na so wey dey run. Okay? Na so wey take dey run. I am maybe a bama in West, share this video for me. My people, now yesterday, as I when I don finish that my video yesterday, as I just dey, I no fit tell una lie o. No be I come come out, as I wan comot for this thing. Now I come come across Rita o. E dey live video. E dey shout for there. I no get wetin I do am o. E dey talk to Mr. Lawa. E dey talk to Mr. Lawa. E say she no get wetin she do Mr. Lawa o. I am big nene o. I am be try to avoid that o. I am be try to avoid that o. Mr. Lawa have been threatening her. According to her o, e say Mr. Lawa have been threatening her for God so know when. Anytime wey he wan talk, he go say wan come bring video, which I no wan talk go that side. He go say wan come bring video. Now she know why. If he just talk, Mr. Lawa go just say wan bring video. You no fit come dey threaten me. Bring am. I go bring your own. We go insult ourselves. I was just like, really? When we what I say now? Because I come, I don first see the video wey be say Mr. Lawa do, wey he come even take talk to Odion Lover say, ah, the way that woman take dey join you, I no understand her for wetin you do and all those kind of stuff. I come, I been na that one, we what I hear now. But he no threaten you say he get your this thing now. Now I come say, okay, oh, that's off. Go relax myself. Oh. Now this morning now, no be a person dey send me wetin they cut. They send me Mr. Lawa something, which is Mr. Lawa reply to a video wey she do that yesterday night. You understand? Mr. Lawa come dey reply. Now that one we wan complain. I go say, ah, wetin come dey make this girl come dey play innocent thing? Wetin come make her come dey play innocent thing? I think say you wan. I say I wan leave. I say I wan quit. I tell you say na that yesterday I wan quit. You no hear when I talk am yesterday. Abi you no hear. Abi you deaf. I talk say before I quit. Yeah, I got way video ke quit. Abi I tell you say na that yesterday. Abi we write agreement put na that yesterday. Are you mad or something? My people, make una share this video for me. Let me go bring this something come out wey they send me. I feel ko akpo ni. I tell you say I wan quit. Then I come tell you say na, I come write am say na that yesterday. Egbomwe. Abi you want me I put my vaccination for your body before I quit? Share this video for me, okay? Yes, I am quitting. I am quitting social media for all of them. Because I don't like what I ate, okay? So let me go bring the video. Share this video for me, my people. Biko. When I come see the innocent people, the innocent thing. I hate when someone is just being, you want to claim too much innocent of what you are guilty of. I hate people like that too. Dami Honey, we wait alogbe. Meanwhile, I am coming out later for that useless woman, the one that call herself Umagbana Daughter Show. The useless and wayward. I hear say they say na Torino na she dey. What do they call her, Melanki no hoa. They say na this thing she dey say something for Potter Palace. Yebo, Yebo do gun dize no fua. Yebo ma gun de be varie. They say na they do for there and with Papa Jiro wey take dey manage him life o. I don hear you people don no be even today o. Enime na because I dey go work ever since I no come get chance o. I wait to read no West Stage. Emilaki no hoa. Later I am coming for you. Ugbevi your home. I dey see video. Video wey you do ever since wey you take dey insult your head. They say na for me o, EJ man, e reach how many I be na three sef. Or whoever e dey. I go dey play am later if iya hinu mi. Iya hinu mi Milaki no hoa. Uma egbane do to show. Nu me to gbo e. Since you say you no wan rest, niba bola we gbe. You don hear am say I wan quit social media. Abi, I wan quit. If I don quit, I no go be like you. Wey go dey on live video for darkness wey dey talk o. Nu gbevi ohun. A woman no who a madam no zuwa ye torino. I don hear they say na is enough for that you dey sell. Sister Dokume dey babe are ye bo. Uma dey meat pie. Ye bo wari ene do dey buns. Iya we u o we potapala si dey we na mu we. Iya wo ni gudo. After how many years you have been in Torino, iya we ekigbo e. Why we are is enough for we beg Papa Jiro, we lebu e. Wa o wa. 10 10 euro abi 5 5 euro wey dem dey give you. When iya ye 5 euro ya mula yeke, ni ya mula yeke buti ya is this gwagwa e. O we gun we gun. Nonsense. Share this video for me, my people. This one na the video wey Mr. Lawal do. Narrator that she dey talk to so. Share this video for me, please. Mr. Lawal, wait, he say na two times na you don come meet for his house so. He say na two times so. He say the first time when you come my house, he say you sit down like better person gegege. He say she come cook and he come even show the people in hand wey take cook for you. He say na kpokiyo na you go na you eat with that in hand. He say na in hand wey he take cook for you na he go kill you. You never hear am. You lied against me. I don't care more. Okay. My people, are you guys hearing the? And I open this window. E be like say noise dey. Are you guys hearing? Now they hear the this thing. Now they hear am. I go dey play am. We go dey suffer, dey analyze am. Okay. Are you guys hearing? Please let me know if you are hearing. Okay, that's good. Thank God. But please, so share this video for me, okay? I am quitting social media for good for these people. I hate innocent people. When Rita come out, they talk because na video, na Rita video, na she see when she come take do this video so. But Rita, they play victim, okay? Una when you go where una know say this woman, many times the way this woman talk, oh, he say she dey craze, and I believe. Semi, semi omeme, they plenty. Are you want me to be happy? Okay. Rita, go ahead. Were gbesun. When you tell me when I, wetin many visit that we sag, no be say that come shop. Oh, Regis TV, Regis, thank you, mommy. Reality gist. Na yo eba ma oge. Dami honne we gunu we ma. The same thing, Erio duege Rita. Na she better pass and the Rita ogbeti. Mr. Lawal Ugweladia, Mr. Lawal come say make everybody enter house. I remember the very first day I saw Mr. Lawal. He come put one, whether na weave, he put one wig for her, wey be say e long, richie weave on. Now he put for her big big cause he come sit down. That time he still get body, oh, but he never be as he come be. Social media stressful. Oh, he only Mr. Lawal, why come make am come even ugly more? If you not run my gbe meta, me I talk more. You don't know me. Uma area. Ọmọ no talk in Okay. Are you want me to be happy? Rita, go ahead. Wa only matter na go gaga. Get go gaga. Wa only do something don't see me. Wa see me see me. Ere wa se. Okay. No man now. You no see wetin Mr. Lawal talk. You see am, mommy. He say person wey dey talk. E be like say I close this thing. I no know. We dey say they dey sweep road. The noise too much for me. Mama mia. Mama mia. They dey clean road. The noise. Oh wow. Brrr, yo me ho. And na this noise na still wake me. He say person wey dey talk lie. Eh? He say she no dey near am. Abi? Okay. And na this woman na him go carry her body go near Lady Monica. Only me well Lady Monica mara to ge ni. E we ege ni wa we gi ya gu we ya gu lele gu e we ne dun e wo to e we ne do ta we you no fit again. Because since you say you no dey near people wey dey talk lie, you imagine. Okay. If it's that you want to hear, this is going to be And wetin Lawal talk na truth o. The analyze video wetin Lawal analyze, I talk am yesterday for my video. Na truth she talk o. E come say, ah, Rita, why you go dey join Odion Lovett? For wetin Odion Lovett do you? Wey Odion Lovett go bring wetin go bring come for Nigeria? And na true, na that one na be something wey dey social media. Na true, na Mr. Lawal do. Na him Mr. Lawal talk. Although say Mr. Lawal say her own dey body, but na true na she talk for that part. But Rita refused to listen. Wetin Mr. Lawal no know for that something wey he talk say Rita is not talking for Odion Lovett favor. No, she's just doing it to push Odion Lovett so that she can get more information from Odion Lovett, because now that one I be waiting, she no fit get, and she feel say na Lady Monica na him go fit bring am come out. Oh, that is what Rita is doing. Rita know wetin dey do, but Mr. Lawal no know. Okay, Rita, as Mr. Lawal no know wetin dey your mind, as he come to advise you with her own mind, you go let her talk am because na true na wey she talk. Na true wey she talk. So only person wey be say you say e go beat you, now you come dey join. Now that one na she talk, but you refuse. Rita refuse. Make una help me share this video, I beg. Okay. Oh. Okay, now hear wetin he talk now. Why no? Okay, even though say maybe Mr. Lawal talk wetin Rita no like, you supposed to leave her because at least you see talk the part for your body wey be say e good. And she say she dey run for Mr. Lawal o. I like wetin Mr. Lawal do. He say una the same area na una dey. Or when you go Facebook, you go street. I dey like women wey dey talk like this. Sorry for that to my people. I like wetin Mr. Lawal talk. He say if he don beat you finish for Facebook, eh, you would go see block. He say she na she be semi omeme. Una go block, una go fight. Gbalegbe go come gbe ni why you talk, but she go mama you. Rita, you don say you get power. Go beat Mr. Lawal. Semi omeme na she be. Make he use her head take knack you. Make you see her semi omeme as e be for body. Boy. Because you know they call me and say, well, mama, beg this me do I don't want me and Rita can say we no fit quarrel you tell live video. Okay, do not do the live video. Okay. What do one live they say? Don't tell the matter for. Okay. Don't go later. You go give the matter for you go tell us for that. Time no go gaga. Okay. At all, èèyàn pa. Eh o, Mr. Lawal Damiho. Ere ta iyen o ki yan pa nu e. We ma me nu e re ni. Iyen wa o ki yan pa nu e re. She say maybe na because as a mouth wide. See now, she doesn't dey fat o. She doesn't dey fat for a winner. Eh? You know say where it come social media, no, you know say e fat well well. She come manage, manage, manage. She can't even diet, can't dey happy. No, no, no. She doesn't dey fat, they come because of stress. Because stress they make her they eat more more. Look here, oh. Why look here? Why, I beg shit. Okay. Eze yo e. Okay. Ego wa so mana. Rita, you hear am? He say if na fight you dey win, say she prepare. He say she no even, she no only one fight or social media fight. He say una go fight for area. Thank God say una dey Germany, una house no far. And Rita, you say the time wey be say he come take greet you. You say you see trace town, go reach her own house. You do am well. Oh my God. Think I don't know when you do give me, my people. Oh, Jesus Christ of Nazareth. Arrivo. Oh, where my clothes? Oh mio Dio, buongiorno, arrivo. Hey, my people, I don't know whether me I call this thing, me I do am later, because people wey come, they want come check our this thing. Oh. I ask them like how many minutes they want spend. They say na they go spend 20 good minutes. I don't know whether me I dey do this, me I dey talk, me they dey check am. But if people dey my house like that, I just like to stand with them. That is, me they dey, I don't know whether me I no just know. Or if I go out since they dey the other side. Èmi rò ní adúrìyé náà, no me I dúrìyé. Oh, me I suffer. They want check our, 'cause cold don dey come for Italy. I no know una side. We don dey catch cold. So before we go on our heater, so they want come check am, like come look am, then come clean am. Before we come on am, that kind of thing. So make I suffer dey talk, me I dey talk small small. I tell them say I be dey line before with my person we dey talk. Maybe they no go come dey think say, ah, wetin dey do this woman wey be say dey shout. So maybe me I put my voice down, okay? Please, guys, share this video as we dey listen to Mr. Lawal. Say so be that rubbish. Na me and you dey, na me and you dey kolo. You dey bring that rubbish. Okay. Look here. They bring that nonsense. Ọmọ àkúwà pẹ̀lú ìwà gbẹ̀wì. Wọ́n máa ń dọ́rọ̀ yàn wọ́n ní ẹjọ́ tẹ̀wé náà wọ́n gbé máa wọ́n ní orí wa sọ́tọ̀. Ẹ ò rí yẹn sọ́tọ̀. Abẹ́ tẹ́tẹ́tẹ́ shit. Wá sí kọ́tọ́. Okay. Oh, well, well. Rita, don't let me talk. Oh. If I talk, you no go like am. No be. I said that you are stop my saga with you. No be go shop. Na you are na stop my saga with you that year. Really? You were me here. Ẹ ò why? You don't know your mate. She even talk and say you senior her. Look here, we take time, eh? Get us everybody take the man. E get. You don't be the You hear am? He say e get as everybody take dey. People many wey be semi omeme. People many. My people, una still dey here with me. Una still dey here with me because I no do dey see the call. I no dey see, I dey see comment sha, but I no dey see people wey dey watch. Una dey see, okay. Thank oh Juliet Beauty TV. Good morning. Good morning, darling. Thing here you dey. We go come out, we go fight for streets. You know me anyway where I jam you, we go fight. Yes, so you are right. I believe you. See, can no, Candy, abi Cindy. I don't know. Me, I no go. If I dey talk una name, una no dey vex so because una know say I be Italian woman here. So sometimes I dey read English like say I dey read our ABCD. You say Mr. Lawal saga sweet pass Odion Lover. You are right. You are right, oh. Una say I dey talk am for outside, so na every gossip. Mr. Lawal saga is sweet pass Odion Lover. Odion Lover just that he go dey wolo. Odion Lover no sabi do saga, no sabi talk for life for this thing. That is, e get as Odion Lover take dey do him own this thing. And na now, na me become dey see Odion Lover. Really? Now I begin to see the light of Odion Lover. I am not lying to you guys, so. Wey be say e come carry trouble come so. Okay? And make e do the trouble. She no sabi do saga. No be say she no sabi. Oh, onye gwa milo, milo, milo. No be say I dey find my own inside, but emi no worry mo mi higata. Eh, me higata. Eh, ikabeta. But sometimes e wey, Mr. Lawal sabi do saga. Mr. Lawal wey come even dey, wey come dey do the vaga war. Wey dey, e get one people wey be say, I get one woman for take see that video. I laugh. You know, it's a low boy, you could not me, me, ekolo. E begin dey find wetin e wan, wetin e wan do do vaga. E begin dey do do vaga in share. Mr. Lawal, e sabi do saga. Ogwa we saga. E too boring, you are right, oh. And she no know. After the, you see person wan collect in view. They walk you. Rita, you hear? I like this English wey she speak. This Dami Honey, I like this broken English wey she speak. Say, Rita, wetin dey work you? Rita, no water. Rita, you think say na only you wan sabi talk abi? He say wetin dey work you? Like wetin dey work you? Or is she just asking you question? This one is not insult. Like wetin dey work you? Go on. Eh, oh, here ti je wan yo because he win your win. She say na she dey don wey be say people dey quarrel. Rita, who come do this yo? Now e shock you abi e pay you? Agi work where na? Now you come see do yourself because you say na you dey do people. Abi? Okay, who come do you this one now? Agi wo no na, okay, this Mr. Lawal now. Who come do you now? You must rub powder for this. Rub am. Who does that? Look here, oh. Okay. Everybody don metal, everybody don craze, eh? No, she no know. She say na only she get semi omeme. She no know. No. La, Mr. Lawal tell her. She no know. She think say maybe na only one. Na only she want, na only her sabi talk. Since when Rita just take on social media, meme na wasun. If people dey quarrel, she go dey happy. She go dey celebrate. Na people we go say, "Yema hamugwa." Like the one wey they do that day, that night, wey be say e come dey, I don't know quarrel, wey be say they talk. E dey talk to Esther no Ohua. He say, "Working Jerry Bet, you and your husband, ugwa, una go quarrel for social media, ugwa agbelegbu wala dia." I come say, "See this woman, oh. Now you want come prophesy." Esther and that in your Jerry husband, Eriyan Gbina, the teeth fall apart. Tomorrow, maybe say the two of them come quarrel, you come say, you come see cause am. Na so that they quarrel. Go on, Mr. Lawal. Eh, if you no know me, you know. Taas. Ya ke ni ya go kwa ke do no wa go ya reply ya ro. Iri tene kere da. Wa e ba do analyze. Eh, oh, ha, oh, me manu, oh, ha, gi yen reply me so. When the Monica gbe se no ha ma ge gwa. Eh, I will not talk to you again. If he can't do anything, na she dey look down what they do saga o. Emi dani e we ma Mr. Lawal ni e wi yen ma like ibo bo e yen yari e ra e. That bad something wey Rita say Monica get, wey say she wan go be go sign, make dem take deport her enemy. Na im Rita take get viewers when I wa go na Mr. Lawal. Are you getting my point, Mr. Lawal? Emwi ne irẹn condemn ni, emwi ne irẹn condemn vbe egbe Monica ni, ne irẹn wẹ ma vbe egbe Monica, na she take dey eat today. Uhunmwu Monica togbuẹ. Ọ togbuẹ. I will quiz for you guys. Emwi ne uwẹ wẹ Monica ru ne ma ni, you use it to build your platform. Don't you guys know that Rita used saga to build a platform? Rita used saga to monetize the other page. As Mr. Lawa talk, how many page Rita get? How many page? How many page Rita get? How many page? How many page she get? Monica before, no be only, whether na two page na she get, but na one that na she dey almost dey use pass. So once now e come, wey be say e come, you come open whether na normal or say agbon something. How many page una know say Rita get? Ogbaragbari. Where e for learn how to do that saga? Obey Monica na wo eh. Oh, if e come dey do, oga avoyo, oga danyo dare. Na that one na be wetin she condemn o. Na that one. But na that one na Rita take dey pay half of her house rent. Na that one na Rita take dey do am. Na because of even Monica, Rita say e wan become Semi Obewe. I don't know why now she says she wan resume back for work again. The Semi Obewe don tire you. They do am. We wa do Semi Obewe we. We wa aro Obewe, not even Semi Obewe. We wa aro. Go home, Mr. Lawa. Share small. Abeg share, abeg shift. Shift go that side. Ah, wetin dey pay me? Una come dey imagine say, ah, this woman, wetin come dey pay you for body? I understand una point. I wan give, I wan tell una. But na those things, na dem talk say Monica dey do say dem no like. But na dem dey do. You will come out, you will come and condemn the side that you love on that person. You will condemn it. Then you will go dey do am. Abi? You will come dey do am. As the other one, now wetin dey call that one wey dey Benjo. I will not reply you. Where you forget am? I think it's for Monica. He wan come dey use style. Una go say una no like am. He go say if Monica don be dey do something, he go say I no reply because eme no ta. But you are copy. And wa copy yari right? Just imagine. Since when I take on this social media, una don ever see say me, wetin, na only Rita me don, oh, I no even dey condemn Rita doing. I say, but you come and come saga this woman for a year and a half, which is I say truth. Really, you saga her. You saga her, you saga Monica take build your page. You saga her take open another page. You use the Kate mama take open your page and take monetize your page. I say you saga that woman take get everything. Overe mame mi no way. Unda we well ogwo ma no egwa. Your semi sister, what go semi sister egwa. Or na wa do you ta. Una don see say me I don dey against anybody. Una don see am. But na they go dey against people. Na they go say wetin people dey do not good though. Na they go dey leak those people something. Wetin Rita talk one year. He say, Monica, you are eating for my dustbin. What I throw away, now you dey pick. And that woman was saying it. And that she was saying it, the very day she was saying it, she was using Monica. Emi no need fit for God don't know, I don't know when. She dey use am, eh? Take dey judge am. And she dey use that the same something wey Monica don throw away for dustbin. She go pick am. She dey iron cloth that day. Oh. She dey analyze the something. And as she talk say, na dustbin. And that one go dey pick. Wa beg him na get ready yamagba. Mr. Lawa, thank you when you come accept say you be Semi Omeme. Because even Rita that Semi Omeme, she no dey accept her own. Mr. Lawa fit come and I go say yes in one, but every time you get kwe. I dey like people wey dey talk truth. Mr. Lawa, you say you be Semi Omeme, you say everybody dey, you say you dey kolo, which is perfect and is right. You are right. You sure for your body, you say you be kolo. But but they will be hurting Omeme, but they will say they are not Omeme. Just imagine. That is what they do. Shame. Carry your shame and disgrace go your house. No come dey face me. They bring that nonsense. Rita, don't let me and you go gaga. I dey tell you, I dey test you. You know say my place no good. Na so she talk. Say make dem see, make dem fight. Share this video, guys. Share this video. Okay. I go drag you comot for this city. Where Now you get the city, Mr. Lawa. Shut up your mouth. How you say you want pursue Rita comot for Germany? Now you get Germany. I don't say you dey craze. You still look either good or bad. You look at Rita like person wey be say you want pursue comot for Germany. Now you get Germany. Face your fabrica work. How you want to pursue one year Germany? Una dey see their bragada, their something. Like say na you get Germany wey you want pursue person. You, Mr. Lagba, you say if you say you beat am. Really, e sure for your body say you go fit beat Rita physical beating. Me, if they say make they bet money for two of una go fit beat each other, I go bet. I know say I go collect that money back. Mr. Lagba, where I think be Rita gbe me, ugwa go go. E sure for your body say you go fit beat am. Why I think be Rita unu wa me? Egbe ma be Rita yan mo riyo. Ugele kalu be your how. Mr. Lagba, you go fit beat am. If anybody want bet money, me I go bet. Me I wa wa da nyare. You go fit beat am. Okay, I will do that, okay? I will do that. I will follow you. If I finish now, I go do am. Though I want quit social media, I will do it. If anybody, share this video, my people. If anybody want bet for this their fight, Mr. Lagba go fit beat Rita. Hey, Rita, unu ni jena. She sabi, if not be kakai wey Rita dey drink, dey do life. If you don't drink kakai, mouth go odo tuo go to. E hair go come make blow yo to. You go fit beat am. Go gaga between me and you. Don't wanna respect what Na ma o, she go fit beat am. You no hear am? Na Rita mouth I for take hear am. Come see hear am now for her mouth now. He say he go fit beat Rita husband. Jesus. You know, see, he say, like, wetin Destiny Etiko do one certain time for, whether na donuts, I don't know wetin they call, whether na Lucy Donut. He say, na me and your boyfriend, we go gather dey the same level. That is, na because na your daddy, abi na your boyfriend, na dey give you money. Na Destiny Etiko come and say, me and your bobo, na we be the same level. Na where woman don struggle for life. Na where woman sabi work like man. Na where woman sabi use her hand take make money. If another woman like am dey make noise, e go say, "Comot for way. I want to mingle with your husband." That is na me and your husband go fit dey challenge. Na so wey me I dey lose social media some people. Na im make Mr. Lawal talk and say, "Guy, girl, you too small for me." Ah, they dey call me. 1 minute. Mr. Tekemando. My people, why we on any kere? Not these people, eh? They go even enter this room now. 'Cause they open all this thing. And we quit, oh, but before I quit, me will listen to all this one. My dear, no dey look for, my dear, no dey look for body, oh. Esther husband fit beat them. Esther husband. Now, Mr. Lawal say he wan beat another presenter husband. They say because that one too small for her. I'm bloody liar. Fake life people. Oh, na so we dey. Okay. No one near you. I no wan near you. I no wan near any of una again. Pasikoto. Okay. They bring that nonsense. You do am well. That time when we don't analyze, we don't go any. Because she feel say she go fit beat you. Na im make her. When you look here, oh. Okay. When you look here, oh. Look here, I don't think I want when I look here. As when you want to another way, boss. Good morning, darling. No let me enter you. You are running here, you are This girl, this woman be like Ogbe pikin. How you dey brag? He said, "Don't let me enter you. If I run enter you," they talk like man. Ogbelama. See, you pray go enter for it. I tell una say they go enter even my room, oh, and I don't like make people dey enter this room like that. So I have used to. Ah, I go say we'll clean everywhere. Yeah, he dey talk like man. They talk like man. Esther, good morning, mommy. Say you dey talk like man. Say no let me run enter you. He say Merita go beat you. Chai Chai Bella, good morning. Look here, me take time, eh? See now when you want one. She sabi run enter people well well without doing nothing. Kakabo, anything. E just be like me, Mr. Lawal. Na im make am, if I look everywhere for social media, if I look from the starting to the end, I come say, like, seriously, wetin come dey Rosemary body wey they never first see for social media, wey they go come bring come out, na im go come be the worst. E no go be worse, e no go be less. Everybody get their own for body. Na that one o. Because all these people, they must come for you one day, even though you like it or not. Even though you just dey, you not talk to anybody, they go more find you one day. I really see one something that day, one day. I see a person send person, make them, you know, no, see say they don dey find my something for this social media. Then go alloy. I even see am that day now. They go find, but wetin person give them come be fake. And e come be like say me come say, okay, me wan talk the matter by myself. Since na fake they give una. Na, yan go ale yan. Yeah, mu. Oh, Esther, thank you, Sisi. Thank you. Follow her. She dey do makeup. Na so she say she go run enter Iyeki. Till today, we no see where she break for Iyeki house. Mr. Lawal dey brag. No say na Ogbelama na him make na so they take dey do. E be like man. This woman be wan follow man come. Then he come follow woman come. No, no say e get part of man for him body. Oye wo pe ya. The day when I know say oye wo pe ya, the day wey be say na cut the cut am. E be like say na saga. No, no, I don't forget who she dey saga. She begin one dudu vaga share. Jesus, that something make me laugh. I laugh like say, Jesus. If you see this woman lamp, eh, e be like man. Ije. Okpe agwe na ruwe bed. You no go even, you no go fit stop for a body. Ekpe okpe ayen hin. If man even dey kiss this one dey bed, you no go even feel say you dey with woman because all your body na mama. Egbe ma ye kule, body no ye kwere. Egbe efe ye kankan. So na mama people. Na him make am say he wan run enter. He say Rita too small. He say na him husband. Say he wan run enter Rita husband body. That one, according to Rita husband, Rita husband say no problem. Say make he come meet them for their house. Emo na blood for street. E go be street fighter. Una go reach, this one go waka small, the other one go waka small. E go come be gesture, una go fight. Why do you wa? Maybe Rita and her husband together, they will feel beat like, I no know. One go carry hand, one go carry leg. We no want wa ya gbe na ma kan. See, scusa mi. Ah, lei va via. Avete finito? Ah, ok, non è durato tanto. Ah, ok. Grazie mille, grazie. Scusate che ero anche il telefono con le mie amiche. Grazie. Ciao. Which kind of work all these people come give me today? Only me today, I'll come cook, I'll come clean all this house. I don't know whether I'll fit do all this thing. My people, they don go, they don change all this thing. They put the new one for the heater, fix everything. Eh? Now they come fix, they don comot. And when they come, they come tell me say e go take 20 minutes. E no even reach 20 minutes. E no reach. Yeah, I wish I go even feel relax again. Now you need to be here. 'Cause I dey very tired somehow. So make we dey play this thing. Abeg, my people, make una help me share this video. Me, I go look am whether una help me share, because as I don dey see am for here. Mr. Lawal Dami, honey, go make ya again. Although we are quit, go make get thing ya give. Go make e quit, ni be enjoy here, Mr. Lawal. E mo si enu je ju egbe. E ti me we me a quit ogi me na na he. Me I go see the video whether Jesus have mercy. I been all these people wey enter so ya do mwe. Na do tin. Make una help me share this video. Oh, people wey dey watch some more now. Make una share, make people enter die. I no dey see the something for here. Make all of una help me share this video. Wala wo wo. And you quit social media, you guys. At least for the few days, for the few times when I take dey see me, I go make sure, eh. So let's go back to Mr. Lawal this thing, because I no dey see this thing for direct. But e no go stop me make I not do video today when I take dey ask. Later now I am coming before I go quit. Yeah, I wallow wow. Later I am coming for that useless woman wey they say na Torino now you go hide put. Imi ado gbugwe gene Torino. As Mr. Lawal say he wan go beat Rita. Where worry me lucky. Imi ado gbo we do zolo wa pikola jame Torino. Shey they say you dey potabala, you dey say is enough wa. Je bodogun we is enough wa. Ai ya we hin. Is enough wa we hin we emi ya we ya o e wo bi no wa. Wa o wa. Ah, why the something don cause dey play again, my people? Wait oh. Uh-uh. Why you not come play again? Uh-uh. There's something dey roll, roll, roll. Muna wait. Be dey play before now. I been on the internet. This one, first share this one. The one wey I want take quit, you still share that one. But at least more fair enjoy this one. Okay? First, help me share this one. Why this thing not come play again, my people? I've been on the internet. Because this is my internet of us and get the way to the day. Okay. Okay. You lied against me. Okay, I draw and go the beginning. Mona Lisa. You don't know me. Good morning, precious gold. Good morning. No, okay, precious princess. Sorry. Oye, ta we ye ba ma oge. My people, I draw and go. What did I want to talk for? I draw and go back small, okay? come out, abi? Shine Shine Bella, if you saga me, you know as my body be. If I dey come for work, I'll still saga you. I'll say I dey quit o. If it's that you want to hear, this is going to be time. You don't help you when you repeat it. Sister, me, Because Rita be dey think say as you talk, as she don come out, she be think say maybe you no come out again for her. Na so she think. She be dey think say maybe you be Osaweni Azowe again, na you be. No know say your own kolo pass. Am I to we are agbewu? Una know say Rita no dey too much dey answer person wey be say dey follow and do saga. She no dey answer. No. Na person wey be say if feel, if dey think say no go fit follow and do saga, na Rita dey answer. The time wey e come dey find Monica, dey find man, e think say maybe that one no go fit go on. When that one come out for her, no be Rita take run till today till tomorrow. Na e take run na. Na so Rita dey do. If Rita don say you go fit go am back, e no go saga you. Rita dey saga people wey you know say she go fit saga, na she dey go for. They bring that rubbish. Make you look here. They bring that nonsense. Ọmọ àkúwà pẹ̀lú wà gbẹ̀wì. Wọ́n máa ń dọ́rọ̀ yàn wọ́n ní tó tẹ̀wé náà wẹ́gbẹ́ máa ní orí wà sọ́tọ̀. Abeg, you stay, abeg, dey shit. Ah, God. See all those bogo English. Don't let me talk. If you are talking, no go like am. No be. I say na to worry stop my saga with you. No be say na go shop. Na to worry. Na stop my saga with you that year. You women here. Oh, you are your You don't know your mates. No, she no, she no know her mate. She no know. Take time, eh? Get us everybody take day. My madness with you no be the same. Exactly. You know me, I say to me, you dey. We go come out, we go fight for streets. Jesus. You know me anyway, where I jam you, we go fight. Do when I dig and I dig and when I many winner. Who come make it on a block? Jesus, which is today. Because this video do on last night. Rita, I don't know whether you dey ask. He say if una want, make una dig out. They say una dig out. And today na me I see dey as I no dey go work. I be una go block me una fight because me warowa. Ni make na me wage. Or their block. Na gbele gbo ariwa ni, no gbele gbe fi na ifa. Eri owa se. Eri owa se. They do you now. They work you. Yeah, where? No, eh. Yeah, where, she went yo. Yeah, where, she went yo. I want quit to Princess Gold. I want quit. I don't tire for all these fake people. Too much innocent in them. Look here, oh. Okay now. Everybody don make am, everybody don craze. Jesus. Rita, you hear am? E no be like you wey dey hide your own. E say everybody don met am, say me omeme plenty. E say no be only you dey kolo. E say she normally, she fit kolo without she no drink, she no smoke. E say because the kolo don dey her body. One, where go here? Oh, thank you, Mister Lawa. Oh, hey, get reply. Since when Monica dey beat her, dey new her, don't new, oh, mama, where get, where get go on? Mister Lawa, now the time wey be say she never know say that one go fit beat her, now she dey make mouth. As that one dey, as Rita come out, you know say Mister Lawa go make go egwa. When we get any Monica if na do ya sa, you know what kunye kinye ke lolo kugbe. Ile lo mo bo mo we no ya gwe Monica we saga. Ona wa gbelu yan eva kugbe. Ona mi atiyan kugbe. Ona mi emi yan kugbe. Ona gu orin yan eva kugbe. Oni ya gbo ve, oni ya gbo ve Monica na. Oni ya me, that is me, oni ya gu orin yan, o gu orin yan, o wa, o gele win win yan yevi. Oni gu orin yan na Mister Lawa. O han get Rita we gbe gun. Even the friendship of how many years? Oni eti go si o gun. Oni me we no si o ya gu orin yan he. Oni e na. Oni ma e. We gun here, oh my dear. Shame now. Shame small. Baby, shame. Baby, shift. Shift. Go that side, go dey shame. I go quit. Disgrace go your house. I say make I come do this one, Maureen. I be not be Maureen, be your name. I dey tell you, I dey test you. No, not be Maureen. You know say my place no good. We can't tell you who you are in Nigeria. Unstoppable. Me, I call the first one. Unstoppable. I go quick, no worry. You want go dey eat Panadol? Never eat Panadol, I go quit. But I not tell you say, I say I am quitting. Did I say I am quitting that yesterday? No, I say I am quitting. Don't worry. I hear you. Shit. Shift. A bloody liar. Oh God. Fake life people. Na so wey dem be, na so wey UC be. I no wan hear you. I no wan hear you. I no wan hear you. Share this video, my people. Pasikodo. They bring that nonsense. Ah, okay, you no want me. We not do analyze, we not do go any. How does that? Then we analyze. I go take my money in live video. Women don't much lady. No man, nah. No, he say he no get where. He say she no get where for to tell you. Onwe ye maita ma wede. That Facebook I te bere. E no ya la Facebook owe egbe we, owe egbe de ya bo le gbe. No let me, no let me enter you. You are running here. Monica do awe no ya pon mo se. No ya ha me we o my mentor, you really try. I learn something for your hand. Okay, no, I get her. Okay. Let me take time, eh? I keep quiet. See. That is one thing on social media. When you are coming on social media, mind you, even though you want come dey do your something, oh, even though my family you want come dey show, even though na hair you want come dey do, oh, even though say maybe husband you say, "Ah, beg, no go face trouble." Especially say maybe you don be Benin, you don come for Benin side, or you don dey do social media something. My sister, even though you no go find it, they go find you. Trouble, they go find you. It's just social media. You cannot be on social media. You will say, "I don't need them. I don't need trouble." They will find you. So before you will come social media, be ready physically and spiritually. And please be ready for your head that they must come for you. Okay? Before you go come social media, go look all your secret. Where you go come out, the bad one, oh, no look your good secret, oh, no, no be those one go come out, oh. If you want come dey do social media stuff, don't think about the good side of you, because the good side of you will never come out. People will never bring that one out. What will come out from you, for you is the bad side. So start thinking your bad side, the bad side of you, the worst side that people will see. Start thinking that one, because one day be one day, that is what will come out. So that when that one will not come out, you will not be surprised. You will not have headache. You will not be half broken. You will also know how to defend yourself. You have to prepare. You understand? You have to prepare. Just like when a woman is pregnant, the woman go like you come say, "No worry, no dey pay. Oh, if you want deliver, e dey pay." When you are pregnant, when you want to give to birth, something wan come out for inside your kpekus. E dey pay. Na head wan come out for there, na body, na full body. You go nyakara, you go nyegbe, sister, you go cry. So you have to be prepared that, okay, this is the journey, but you will survive it. Na so with social media things dey be. You go cry, but that pikin go come out for your heart. If you want me, e come out for there. Onye, onyu ewewa, oladian. Na so social media be. So before you will come out, think the worst part news of you. That is what will come out. Okay? Okay? When you want to secret, when you want to ta, to ta. We no do ta. Onye, wo, wo, mo, yen. Okay. Does that? Beti ya voila bien. You are looking us with the same thing. Ana hina wa gbena e. Se wa ni gbe aye. You see am? You see am? This is Mr. Lawal. Na so he dey insult children. Na so he dey insult. This is yours, the Mr. Lawal. This kind person, he wan come saga you. Just know say he wan come curse your mama, he wan come curse your papa, he wan come curse your pikin. Just first get that one first for your head. This kind Mr. Lawal, so this kind man woman, so if he wan come saga you, just get prepared that she's coming to insult your husband, your father, your mother, your family, your generation, even the one wey don die. Just know that she's coming to insult them. Just know that she's coming to insult what? Your children, even the one wey you never born. She will insult all of them. But see, have it in back of your mind that there is nothing that Mr. Lawal will insult you that will be effect to your family. It's just her own insult. Okay? Then this kind of person, Mr. Lawal be. Somebody like Mr. Lawal go come talk to me tomorrow. I come dey shout. Maybe say you come curse my mama, come curse. I don't know say na that one I want come talk. You carry me your very yata. That is Mr. Lawal. Oh, Mati. Mati. That is what I hate. Oh. Okay. I really like wetin she dey talk. If Rita dey do something, they take dey talk, they go dey call, they go dey support am, they go dey send am love and like. But if another person come out, they go come dey beg am. Wahian. Abi love like wari ne si wote bo me boto. Okay. Yes. No, na December dey watch us, make our madness stop. Okay. Since you call the watch mad people. Okay. Jealous of who? Even when Esther said you told, you are very. Are you guys still here? You know I'm not seeing the view. Are you guys still here? Go reach Esther, smelly pekuso. Go reach all of them. Isu wa pe si aro pe si me, maybe una no know as I take dey o. How you take dey? No, no, no. But my really dey here. I don't like what I ate. Okay. The devil need to pull life from my head. Una no go tell am say he pull life from my head. No, they no dey talk. My way. Oh, go ya buy na ga on my wa. He enter. Wa mata my. They don't know la jana do ha we yi. Sa je bi o ga ni ba we ni. O ga ga no. Wala taita. Awa we mele lugwa we gba wo so. Owa we ado but Rita nu we enter. She's full of herself. I don't look for friendship. No, you dey look for friendship. You dey look for friendship. You dey Nigeria, she also dey Nigeria. Una no be friend like that, abi? Okay, she can't do marriage, she not invite you. I think she have her own reason for her not invite you. But you come and you come dey cry, put say she not invite you. If na me be you, she no go let me talk come out. Because she person invite in do marriage, not invite you. No be say maybe you know he just he dies, you know, he purposely do am. Then you come dey cry put. Okay? You need that friendship. Now she not give you for that one. If you like put red there, then it will like put your if you quit. Are you guys still hearing? You guys know I cannot be, and I'm not seeing the people that is watching. Are you guys still hearing? Insult me say, me and you go go gaga for social media. No be only for social media. Me and you go go gaga for street. Na the same thing me and you do go gaga. It always say. Situation that this one no be say, go yeah, go yeah. If I don't want that play, come meet you. Na only to I go call your area. Call the zozo for there. For Baze house, I go call there. You say no be your Baze house. They ain't go come go. They ain't go come. They waka up around. One day be one day you come and before you enter car, she don gbage you. You take care with you lightly. No be say na come shop. I no go take am lightly with you. Ah, okay. Please share this video for me. Share this video, I beg. Share the video, make go meet Gaga. Anywhere we want go, make go. Oh, when you want, why see one money to zo? Thank you for the love and like. Please share me love and like, okay? Ẹ ti gbo ẹ, odo we be won nu, ẹ ti gbo ẹ, ri te mo ri on. Wa wa we life jo ane ba ti we life jo gure nwa. Odu we ni akhe we ba ni ba ku. I will go there with Rita, erase PlayStation. And they like this kind of fight. He say if you want me, nu ye ya gba ke, u wa call, u we no ya gba, u mu live video a hian wa gbina. Wow. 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 Okay, we come away. Just imagine. Just imagine. Because say you are advisor. I have advisor. Wa kele ma wa lu gba gbe wi. Eh, oh. No ya ku wa be gbe gbe ye gbe ya ya ma la tele ma ni ya si si ya wa be to ni ya wo to. I will come out this afternoon to tell people say una wey dey analyze that video say na una own. No concern me. That one no go cause problem between me and Rita. You see, come out. Because she think say you go fit beat her. I mean, they test you. No, you're trying. When they, as I dey here, they vex. Not trying. I mean, they tell you say me not trying. Okay. Why I try? You got 400 train station. Oh, Jesus. Train station, everybody. He say, Rita, if you like, okay, now so your husband say enter. He say if you try nonsense, you just say maybe she no go fit beat you. She say may you carry your husband follow body, may two of them come dig as man to man. Jesus. Western wife, you have gaga for dog. Now you. And the way to my people, Esther, if they say make they come settle people to fight, Esther and Rita, who na think say go fit beat each other? Esther and Rita. Na no Esther, na Jerry wife, this teeth fall apart wife. Who una think say she and Esther, if she and Rita stand, that is to fight. Who go fit fight? Because the Esther dey do like bule bule, like, I don't know, like semi Bessie. But sometimes people wey dey behave like semi Bessie, they get power somehow. I don't know, sha. For una, if I don't know, I don't know go fit beat body. Who dey put red head? Red head Ogboya. Why are you putting red head? If you don't like my video, I wan even quit. Go the people platform where you like. Go dey support them. Okay? Esther go beat Rita. Because you know why I thought say who go fit? Because no say Esther dey behave like semi something, na semi be. Na so Esther dey behave. E go again the way Esther take dey. That is Esther of a woman. Eh? That is, e just say girls, that woman just take dey for my eye. But she and the Rita, they put them for stage, make they come fight. Eh? Who go fit beat each other? That time, where me I for grow, they put people for stage. Oh, normal level. Now, wey be say you with your girlfriend, even your girlfriend, just dey get quarrel. They your stage now, okay, work be now. And that kind of fight, nobody that year wey we small small, nobody dey hold fight. Where is Egbina? Sister, you go faint, you go tire, you wey wan fight. Now Esther, me I see people. Esther, and because Mr. Lawa me, he say me go meet Esther, me with Esther go fight. Mr. Lawa said na she and the Rita husband go gather fight. He said because Rita too small for her. He said me Rita go meet Esther, the teeth fall apart wife. Okay, okay, if they say maybe make the two of them come set fight, make they fight, like make they read the blow. My people, who go fit beat each other for these two people, Esther and Rita? I think baby. But I tell you, go see post everywhere. So you dey curse me for that side, or not tell me say don't dey curse me. I even waka jam as they come out say I dey go global mother-in-law. Hallelujah. Area do eh? They jump from one page to another. Na so wey she dey do am. Social media man, go give me 100 pages. Area do eh? Yes, alobo erianje. Erianje, Mr. Lawa, dami hone Mr. Lawa. Erianje. Emi ni awe ma wo be Monica ni we ma hona. E yari e wo bo, e yari e baye. Emi ni awe Monica u ne ma ne yari e baye. And the worst part is that they are not giving kudos to that woman. Because they are looking, the bad side, as they say, the bad side of that woman, that is what they are using to build their page today. That is what is making people to hear of them on social media. But they are condemning that woman, that part of her, or that part of that woman. That is what they are condemning. You see why that woman is leading there? You see why that woman is up on them? You see why? You see why? If Rita dey do saga now, say maybe Monica dey do saga, you no fit use the two of them take compare now. I so know now. Ogbe saga. Go on, Mr. Lawa. They hear me mu dawe. Dawe na yaro ve Feliciano makane kan. Okay, now imagine you. O makane kan be tu dawe na yaro ve viere. Okay. De bona ma tie me dawe ve social media na. Tigi tamo we nu nu we saga na me kine ro viera visual. Wa tu wa do akama we e u kan pa o imagine dem ne ni kita no different no iya do tu e tu e bie. As I hear that word, it vex me. Be there so say make me call you. You don't know who na they call. You call the one who don't come here, who record you. That day we never even talk. Say You do am well. You no dey call person. If you want talk anything, you come out. Come. I call on You don't know say me dey craze. Say anything I talk for outside, that they talk for inside. Me tell you, to man why me for the verse of who don't me or the woman the tabu who don't me. The hell don't have money way I not talk. Hey, be wa wo ye. Kaka wo obo gbuwe no hi ari un swera. But go say come off for. You go say no near me. Ah. Yes. But you no see your life, Mr. Lawa. I remember that time where you and the mommy so so talk. You say you get audio. You now you come to say people no go fit play your audio, say no dey fear you. Me no see as they do innocent. I remember that time now. You is also used the audio take threaten mommy Susie. I like now this reply. So when you talk so now, mommy Susie talk say now two people now they gossip. I bet come play in record. No, you realize say e no good. Una see una innocent. Gẹ̀mí ní táwọn ẹgbẹ́ wọn ní ìyẹn ọ̀dọ̀ táwọn ẹ̀ ẹ̀mí ọ̀sẹ̀ mi. You talk, I talk. Ah, okay. This exactly is the word of Mommy Susie wey you just dey talk so. No be say you do am to Mommy Susie. Na so you do am. Saga, all this your life, life saga. Na ma what you go na saga no. Okay. I mean they test you. Okay. Saga no, no, you don't know. Yeah, you don't know. Say na lie, lie, you dey lie. Na so she dey lie. Anything, but we no be by more anything no riba we no money okay ya rikin. Me dey tell you. Okay, test am. You dey test am. Lie, the biggest liar on cyberspace. That is who you are. Who can know which juju come dey worry una too so? Because I call you to Rita, if something happen, go say na im handwork. So who come know the handwork of who come dey worry una too now? Fake life. Ngwa na ye gbu waya mana na. Fake life. Okay. Wewe ni mawewe saga gima saga igbe. Gwa saga. Ide wa se. Gima gaga. Let's go gaga. Let's go gaga. Let the saga continue. Ya go na mi jere ya mo wa here. Okay. Thank God say you, thank God say all your own don dey inside my phone. Oh, wait, you wait, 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 wait. Bedroom is you go rube phone me. Anyị send egg we na. Anyị send a bedroom gi we na. A bedroom ije ga iga gwe wa kan ya de na wa ya we pe show. Record palera. Mo ge no record gwa. Mo ge no record to no ribaya. Abe wo gwali ahia. Good morning, darling. Good morning, Awful George, Awful George. Good morning, mommy. Let's do it. Don't saga me. Saga no go saga we. Area wa se. Fight you with truth. 'Cause oh, where he bene. Good morning. Ashley. It's not okay. Please, Honorable, it's not okay. It's not okay. Never you talk to any social media that is okay. We know they know they hear okay. Never you say it's okay. I mean, yo, as Lovett go must do saga so. I mean, yo. If you go and marry, no, I not go marry. Eh? You know, if you go and marry, marry who? Who I want marry? Who I want marry? I dey marry who? Ya marry Yahoo. Ya, who dey call me? Anybody no call me? I just say you say you get husband. Which one become say why who marry you not dey marry? You not say you get husband. I be you and your husband don live, but you dey talk am for every time say you get husband. Why you can't dey change your mind and say why you go marry? I don't dey understand these people. Oh, good morning. Una wey just dey call me. Thank you. Please share this video for me. Good morning, darling. Every time. Yeah, hello? Who dey call you? Hello, speaker. Na Nigeria call na be that one. You see the person miss call, you can't call am. 'Cause we know you have to even that one na Nigeria call. Mama yẹn nu taje. Gwere iti e mama ge gbezo. No be say that come shop. Me and you go craze. And I want make una craze. That craze go must happen. Wa craze. Make una craze. Ogo meje. I don't know why this caller dey talk to you. Me, ni shift check. Because of our Thomas and me, I wa get that to you, monare. Lagume mwe bogbe. Oria nyaria, nara jealousy. Lawa get inside. I want to la wa wa la wa wa yere mana. This one na Nigeria number they call you so. Ah, adi masegbe na madam no go agwa. Ọma tell me mama we ah. This you la wa gari na we ari e tie boni ju e. De la ni sala dia ba. Owi yan go agwa geri ta no ove. Ni ana do pe ni. Mo ya mu oya mu ira gaga ya dola kun ge ji ni. Owa ki yan fu ase. Ni jo wi je be da mami a ma se ti gbin ya be ni lovely ta. De wa sa ma ya gbe lovely. O ma gbe ni gwan. Because when you know someone na gbe ni gwan, ne prove him with gbe yan o gwa lo. Wa sa ma ya gbe lovely, ni lovely ke gbe ke na da de. Also na o no push e gi ko no e ti gwo. Wa ge o ma hon. Ro go travel. All the holiday. Lare. Sister Juliet. Ne Jerry kegbe. Laja be to gbe Jerry, Jerry ti Rita Uwefo. To gbe Jerry. Ove gbe Jerry bobo kan kere kere madam no gwa tafia. E madam no gwa tafia we me phone we be kiyo we are wo bi people. Ehe. E me kata sin. Ni e wi yan ti gbe yin na salada yin e wi yan ti gbe Mr. Lawa. E do bi a wu wo ge o sa we ni azo we gi. E ma ni e wi yan ti gbe yin Google social media. But I wave yan wi yan ti gbe yan egbe do press e ri odo e. Uwe ze yo e. E o wi yan ese. No women jealous. Obi analyze, you are very right, madam. Oni ma yahoo. When me je oni me wu. Analyze no. Analyze the one no madam ko. Abeg shift. Me come go me call friendship work here. Abi call relationship work here. Owi gba va yen ri owe ri ra bo wi yan wi yan mere do e wo we de. Gbe mu nu we gi ve Mr. Lawa o kun pe ale le je mi no ri ra le le. O wa ya fe fe hian. Mi na ya ba ya gu wa da o na ya gi yen. E o yen wi yan guarantee se madam no re ko. Yen for a man na yin gallant paso. Da o na ya gi yen la. E o yen wi yan guarantee se Facebook do me well. Okin otan. Gbemo ya we wu na mo bele di Monica. Owe yan gwese. Oni na ti gu owo. Veni gbe age ya ri. Yellow. No we wu na normal sign my dance. But as you. Ave calling na ve bungbe chief te. Understand now. Now, if you want to push you, you Madam, wo wo pa ma push e ya lo wi e do we hun we madam. Si a enu ge gun a. Oh yeah, only come here when she's preparing to beat me. That is what you are right. You are right, Mr. Lagwa. That is what she wants to. She wants to tell you where you hang. You got a go for a beat her very well, Mr. Lagwa. Eyo filitan. Eri wa filitan, ifilitan ni. Owi ye ma filitan. Eri o wa due Mr. Lagwa, ifilitan no wi ye ma gbe yan ko eri o due. Eri o due. Are you guys still down a hurry? Are you guys still down a hurry the video? When shall your face sleep now? I need to relax. Oh, Baba, Baba, oh. Okay, I dey see the love and light. Let me say una dey there. Madam, get yezo amagie we si aye. Omo wi yan quit social media. Omo wi yan we saga si aye. Oh, thank you, mommy. Ah, o kono yo mu we na. Owu we mi yan pa, wi yan gwa lu waro pa. Yeah, I understand your pain. Social media. Come with the mommy. Hello. Hello, mama, we ni ta. Ohun go ma nyi o. La wo, oto ame, we kwe ezo na kwe wo wa. Aga kwe na. Eje mi kwe kena be tabe no wa mu kwe se. Uwo jo do utana. Asuna na. We de de kpe kimi we. But ohin na odo ame, madam. Add yourself. This one no be odo ame. You should let them fight. La omo mi. Mami yone wese. Ọmọ yone. Ọmọ yone. Ọmọ yone. Gunu e akugbe ilawe gbe. Boso mole akugbe marita verita filita. Hypocrite people. Akugbe igbo ohun. Just see that useless caller. You want come see one akugbe yan gie we. Where it dey filupe. When Rita talk say you and them are the same thing, I no need their friend, I no need your friendship. Why you no go call Rita say why Rita say why Rita go talk that something? Akugbe gbo ohun. She want insult Rita, you want come block her way. We may see one way. Oga ma we wetin egwale me we see one here. Igwese no you we medin nonsense caller. Imagine. Well, we call. When Rita dey alive, the way they talk, why you not go there, go talk? Why you not go there, go see one your ho? Or ya no mama, akugbe gboa. Nonsense caller. Akugbe. I no want even listen to that useless music. Wow, wow. When Rita dey rub powder for people quarrel for social media, who were woman down? Wa kekwa. Wa warrior. Wa sung we zogbu. Uma home ya ya pita we ame asi oto se, but you no hear and you deaf. Na soap. She go must cut for this soap. Ezo moso like be. Na soap wey dey cut for people wey dey take dey bath. She go must use am take bath. Na the same water wey dey give people. She go must bath without the same that water. Na the same soap wey dey give people take dey bath. She go must use am take bath. Na the same cream wey she dey give people take dey rub. She go must cream the cream together with them. Akugbe igbo e. Akugbe otin igbo e. Ima kenu ke si wan re call her down. Just imagine. Akugbo etin erekerere wa wuria. When she dey rub powder for people down for, when she dey rub and say for people back for, sorry, for people quarrel, you deaf? No, you dey there, they call and say, "Rita, Osaloba we gbinanu eh. Rita, eri ukamiya, wa warrior." Na now oh wan say, na now you wan come block am. Akugbe igbo ohun. Uzaga wo we. Nonsense human being caller. Wa warrior. Vasabi okin agbo e. Mommy, it's all right, mommy. Well, say, mommy, I really appreciate you, mommy. Why you know where? Why you know where? Why you know where? Ka agbo ha we un dan ogba be wi ano mama. Yes, mommy. E wo bi. Yes, mommy, I won't. Emi ahia se gbo wa pretend. Pretend igbelu wa un. All right, guys. Na good night. My mommy have called me to order, so we need to go grab another. Wa mo sori obogbera e. Because okmanu ya nwa no we give no give away gbe word. Almost reply die. Ugu reply, ma reply. Kere we wa reply na ose. Evi wa na hina. Ah, this one is a big something now. They don't hear reply. When she dey rub powder for people, the mommy no go call her say, "Ah, wije me hewe, ezo igbelu wa hun." Etu wa wa ezo ri wa e wa e wo ezo. Ezo igbelu wa. When Rita go dey there dey insult people, na go dey there dey talk say, "Matter wa no, matter wa no, why you worry, eh?" Mr. Lawan dey talk now, why I see one your hun, one igbo e, he want no met so ni we ya ri. That kind of woman, I no even sabi sing for children. Why I see one ere? Wow, wow. Basabi kola. Ati ewe yo. Riaga no water no adam in his saga. No ya gbe depression we. Eh o, we ye sage ma ve ya gbe depression. O ma no yo gere tabe Mr. Lawan ya gbe depression we. Wa wo gbe wa o wa. Ihwemu. Okay, my people. Now, so may I try, may I relax before, because if I get up for this bed now, that will start to, my people. Ah, even the day when I go, even day rest, you rest very honey. I'm tired. Eh? Okay, oh. Before I go quit my social media this thing, later I will be coming out for that Obewe Milaki. When they say e dey Torino, e dey beg for 1 euro. I go come out for that one. Niwa bola Milaki egbe. Niwa bomu wa olega. Wa wo re yari ya. Nonsense human being that you are.